Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yuhana, berasal dari Prodi Keperawatan tingkat 1 Pangkal Pinang. Di sini saya akan mengajarkan tentang bagaimana cara nafas dalam dan prosedur batuk efektif. Keadaan Ibu, saya akan memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Yuhana. Saya berasal dari Prodi Keperawatan tingkat 1 Pangkal Pinang. Baiklah, Ibu namanya siapa? Nama Ibu Yulika Rizky Hapsari. Tempat tanggal lahirnya di mana, Ibu? Di Jebus, 30 Juli 2002. Apakah Ibu merasa senang? Alhamdulillah merasa senang. Baiklah Bu, untuk menjaga kebersihan di ruangan ini, ada baiknya saya menggunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Di sini saya akan menjelaskan tentang bagaimana prosedur batuk efektif, di mana kegunaannya adalah untuk mengeluarkan dahak di aliran nafas Ibu supaya Ibu merasa lebih lega. Sebelum saya mengajarkan Ibu bagaimana cara nafas dalam, ada baiknya Ibu meminum air hangat terlebih dahulu. Tapi sebelumnya saya akan membenarkan posisi Ibu terlebih dahulu ya Bu. Ya, Baiklah Ibu. Apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman? sudah sus. Buka maskernya Ibu. Sudah Bu? Sudah sus. Nafas dalam, ada baiknya tangan Ibu diletakkan di diafragma supaya Ibu merasakan tarikan nafas Ibu. Tarikan nafas dimulai dari hidung dan dikeluarkan dari mulut. Tarikan nafas sebanyak 3 kali. Mulai Ibu. Apakah Ibu sudah merasa lebih lega? Sedikit sus. Baiklah Ibu, kita akan melakukan napas terakhir. Baik Ibu, tahan nafasnya 1-3 detik Ibu. Keluarkan Ibu. Apakah cairannya sudah mau keluar Ibu? Iya sus. Iya Bu, daripada cairannya keluar kemana-mana, ada baiknya kita menggunakan persekutum agar cairannya masuk semua dan tidak agar bakterinya tidak menyebar kemana-mana. Keluarkan Ibu. Buka maskernya dahulu Bu. Sudah Ibu. Baiklah Ibu, tadi adalah bagaimana cara batuk efektif dan bagaimana cara nafas dalam. Ibu boleh menerapkannya dalam kehidupan sehari-hari, tetapi Ibu tidak boleh menahan nafas terlalu lama atau melakukannya terlalu banyak karena Ibu nantinya mengalami hipoksia atau batuk kelelahan. Mungkin cukup sekian dari saya Ibu. Sekian dan terima kasih. Iya sus.